Сотчысь турун ёг паськалӧ Комиын. Быд во борщевика ин содӧ 10 прӧчент вылӧ. Сыкӧд тышкасьӧны и места вывса веськӧдлысьяс, и асьныс олысьяс. Но тайӧ артмӧ оз на ёна бура. А Госдумаын шуисны пыртны ыджыд штрапъяс ёг убердтӧмысь. Висьталас Наталья Муравьёва. Война мунӧ оз нин 10 во. Сколковоса институтысь учёнӧйяс серти, 2040-ӧд воын Сосновскийлӧн борщевик паськалас Россиялӧн европейскӧй юкӧн пасьта. Лӧп турункӧд йӧзыс тышкасьӧны быд во, ытшкӧны, гуалӧны, вежӧны мӧд быдмӧгӧн, койалӧны гербицидъясӧн. 70 во сайын Советскӧй Союзын ыджыд лача кутісны сы вылӧ, чайтісны пӧттӧдз вердны скӧт. 50-е, 60-е годы прошлого века. 50-ӧд, 60-ӧд воясӧ борщевик пыртісны Комиӧ и страна пасьта, быдмӧглӧн чужаніныс Кавказ. Вайисны сэтчӧс ботаническӧй садысь быд сикас территория вылӧ. Вӧліны быдмӧг рӧдмӧдан гырысь шӧринъяс. Сыктывкарын зілисны сійӧс паськӧдны, кыдзи силос, сыысь артмӧ уна кӧрым. Быд гожӧм специалистъяс тышкасьӧны кузь турункӧд. Сыктывкарса мэрия оз нин ӧти во бырӧд сійӧс химияӧн. Таво кӧсйӧны пызйыны 52 территория. Сэк кості унджык йӧзыс сӧстӧм экология вӧсна. Княжпогост районын йӧзӧдісны проект «Борщевиктӧм Емва». Авторыс Оксана Панкова. Котыртісны некымын субботник. Быдмӧгсӧ колӧ кодйыны, кытчӧдз эз петны медводдза дзоридзьяс. Я сама родилась в этом городе, росла. Ме чужи тані, быдми, шуда челядьдыр, 25 во эг карын, и кор локті, кӧсйи ю дорӧ лэччыны, менӧ вочааліс борщевика вӧр. Куті тӧдмавны сы йылысь, ыджыд карын олігӧн нинӧм эг тӧдлы. Аддзи антиборщевик группа, кӧні йӧзыс петкӧдлӧны, кыдзи тышкасьӧны ёг турункӧд. Луздорса Гуляшор. Ольга Потапова лыддьӧ, ставӧн кӧ сиктас оз сувтны паныд быдмӧглы, тӧлкыс оз ло. Мне кажется, меньше его не становится. Этшаджык эз ло, оз ставӧн водзсасьны, кӧнкӧ йӧзыс важӧн оз овны, сэні уна быдмӧ, быд во весалам. Гуляшор дорын муяссӧ видзӧ гырысь видз-му овмӧс, и ёг туруныс лоис этшаджык. Гӧрӧм-кӧдзӧм му вылын вредительыс абу. Советовался, значит, с агрономами. Юаси агрономъяслысь, сӧмын пӧ гӧрны, дискуйтны, кык-куим во кӧдзны ӧти вося турун, тадзи бырӧдам борщевик миян муяс вылысь. Госдумаын дасьтӧны тшыкӧдчысь быдмӧгъяс йылысь оланпас бала. Сэтчӧ пыртӧма и борщевик. Выль оланпас серти кутасны штрапуйтны, быдмӧгсӧ он кӧ кут бырӧдны. Мортӧс вермасны штрапуйтны 20–50 сюрс шайтӧн, чина мортӧс 100 сюрс шайтӧдз, юридическӧй мортӧс 700 сюрсӧдз. Но штрапъяс мӧрччасны, эм кӧ муыслӧн кӧзяин. Дзик весьшӧрӧ борщевиксӧ ытшкыны. Выльяс петасны вежон мысти нин, а унаӧн буретш ытшкӧны. Специалистъяс ӧлӧдӧны: ытшкигӧн колӧ бура пасьтасьны, мед не чишкасьны. Как только пациент получил ожог борщевика, Мыйӧн сӧмын мортыс чишкасис, борщевиклысь соксӧ колӧ чышкыны кучик вылысь кокниа инмӧдчӧмӧн. Та бӧрын кӧртавны антисептика кӧртӧдӧн. Да кыдзи позьӧ ӧдйӧджык пырны ывла вылысь, мед ультрафиолетыс оз тшыкӧд. Быд во учёнӧйяс мӧвпалӧны, кыдзи венны ёг турунсӧ. Сэк кості йӧзыс ӧтувтчӧны да тышкасьӧны агрессоркӧд. Став сикас тышыс колана. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, «Юрган» телеканал.